Mala kasokan sadhâjâ, Pan. Kaulâ ghi' ta' molaè nèka la kasokan. Mon pas sajân molaè polè marè. Saèstona dân kaulâ ka'dinto akop-calokop, bânnè kèng èmama' kaya kaulâ. Kèng kellep. Jhâ' rèng asapèdaan dhi Mekkasân kanto, ghi' bâdâ rè karèn komigil. Kèng la para' èlang pon, dhâddhi èsabâ' bi' kaulâ. Karna nèka tandhâna orèng takwa ka Allah. Kaulâ ghi' ta' patè takwa, èsabâ' ghâllu. Manabi kasokan malolo bilâ kaulâ sè tao sè panèka. Saèstona kaulâ nèka bânnè èpadâi. Biyasana tèngghi, manabi sè dudu' neng è panggung ka'dinto, ka'dinto padâi. Akadhi kèyaè-kèyaè sè laèn, padâ Al-Mukarram ka'dinto, nèka padâi. Manabi kaulâ, petani. Apa kasokan polè? Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Mator sakalangkong bhâdhân kaulâ atas bâktona. Èparèngè bâkto sareng Kèyaè Khairon, èparèngè bâkto jhughân sareng para kèyaè, para kèyaè sè ta' bisa èsebbhut sareng dân kaulâ sèttong per sèttong. Namong bhâdhân kaulâ nèka ta' ngorangè rasa hormat dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, para kèyaè, para alim, para ulama. Theng-ghântheng kabbhi dhing yoladi kaulâ. Kaulâ makè manjheng nèka bâ'-jubâ'ân. Apa-napa kaulâ makè bâ'-jubâ'? Nèka pon paparèng dâri Ghustè Allah. Alabâna sampèyan ka Allah ghi. Ta' ngennèng. Paparèng nè'mat sè dâri Allah nèka pon sokkorè. Dhinèng tandhâ-tandhâna orèng nèka nyokorè nè'mat ghi kantha kaulâ nèka pon. Ta' parlo todus ongghâ ka panggung. Kaulâ ta' patot asli ongghâ ka panggung. Polana kaulâ nèka lakon atanè. Saèstona dân kaulâ mator ka sampèyan tèngghi. Kaulâ acarama ka'dinto napa ingin menggunakan bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Arab, napa Madhurâ? Nèka kaulâ atanya ka sampèyan. Ponapa? Manabi Inggris kaulâ ta' onèng. Bahasa Arab, na'am. Jhughân padâ ta' onèng kaulâ. Nèng onèngnga kaulâ bahasa Madhurâ. Bahasa Madhurâ. Orèng nèka jhâ' munafik, èngghi lakonè napa bâdâna dâ' nèka. Kantha kaulâ nèka. Jhâ' rèng kaulâ nèka bânnè alumni nèka, bânnè alumni nèka. Kaulâ nèka otodidak, tarètan. Otodidak santriwati sakanto. Manabi pon otodidak, manabi dân kaulâ bâdâ kakalèrowan dâlem hal kata-kata, pagghun èmaklumi bi' para kèyaè. Karna kaulâ rèng bhudhu ongghâ ka panggung, sèro-sèra ngonjhâng kaulâ. Kan sakanto. Dân kaulâ ampon mator ka pasèra, ketua panitia ka'dinto, Ustadz Syakib. Dân kaulâ, Tad, bânnè mubâligh. Dân kaulâ lakar rèng tanè, coma mon ghun karo èlmo, sampèyan sè atanya ka kaulâ, ta' onèng. Coma, tèngghi, dân kaulâ bisa manyampayaghi dâ' bâgiyân santriwan santriwati. Coma dân kaulâ ka'dinto mator sakalangkong atas panduan ghi' bhuru tèngghi. Adhu, kaulâ maso' ka video nèka. Kennèng congngo' lagghu' dhing dâteng anu ka'dissa'. Kennèng congngo' bi' kaulâ. Jhâ' rèng kaulâ napa kolè sampèyan tèngghi. Kaulâ dhiri' nyongngo' videona kaulâ. Harim kasokan kaulâ. Ponapa sè èpèkkèr arowat tèngghi? Katantowan pon dâri Allah, nè'mat pon dâri Allah tèngghi. Manabi panjhennengngan tèngghi, rowat tongghâlla ghi' bhuru, pèkkèran pennèng, dhing la asolawat kaulâ noro' dâ' nèka, nè. Dalam artian panèka, wali sè lambâ' nèka tèngghi. Dalam artian, nèka èlmo pon, maso' ka èlmo pon, kèng sakonè', padâ-padâ ro'-noro' buntè' kaulâ. Sè orèng bhudhu nyaman. Wali dhimèn nèka sè ingin memasukkan Islam tèngghi, sè ingin menjadikan Islam koko akadhi tapaè panèka. Bânnya' kan, mon tapaè kan apo-topo, nèka masyarakat nèka insyaallah penuh barokah ka'dinto. Lah, wali nèka dengan caranya tersendiri untuk mengislamkan seseorang. Bâdâ sè asronin, mangkana misalkan bâdâ asronin, tapè, napa, essèna sholawat, jhâ' bid'ahaghi kassa'. Kèdhi koni'-koni' bid'ah, koni'-koni' bid'ah. Ampon, jhâ' toro' ka'dissa'. Ka'issa' ingin mengajarkan syariat Islam lewat medianya sendiri. Tongghâllâ nèka At-Taufik, sèra sè ta' onèng At-Taufik? Astlina ghulâ tèngghi penggemar secara berselunduk. Èngghi At-Taufik nèka. Penggemar At-Taufik ghulâ, cuman ko' ma' ta' ngako ghulâ ghâllu sementara sanèka. Mon ghulâ ko' ma' ngako, toko' èajhâk ghulâ. Polana ghulâ ghi' èkasabâ'â, ghi' alakowa nèka, ngèngona ana', ngèrèm ana' sè èpondhuk, padâ bâgi ghulâ padâ aghâdhuwi ana' mondhuk. Èngghi, kèng ghulâ ta' sombong. Jhâ' rèng ghulâ ta' andi', napa sè èkasombonga? Kasokan. Kasokan. Demi Allah, dhân ghulâ lebur. Ngolatè sholawat, mèrengngaghi sholawat. Lebur ghulâ. Ghi' bhuru. Katondhu pon ghulâ. Tinggal sholawat tèngghi sajân gempar musik. Ghulâ nèka tèngghi lebur bersolawat dengan musik yang koplo. Manabi è compo', ghulâ segghut karaoke, ghulâ manabi pon pennèng lastarè maca sholawat pagghun pèkkèran wan-salèwan, pagghun sholawat bi' ghulâ. Karna syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi nèka èkaollè manabi sampèyan nèka lebur asholawat. Mon ghun Qur'an nokka' dissa ponapa? Sènga' waspada bâgiyân santriwati ka'dinto. Jârèya nèka polana bâdâ jârèya, mangkèn ghâllu ghi' ta' dâpa' ka sè lakè'. Jhâ' kacang rak-nyorak. Mon la nyorak kaadâ' sampèyan bhâkal ajhârângkeppaghi bi' ghulâ. Nèka khusus santriwati. Insyaallah tèngghi santriwan santriwati nèka ta' bhuto. Ta' bhuto kata-kata dâri ghulâ, karna sè alèngghi neng è attas kanto majelis, orèng enter-enter sadhâjâ, orèng alèm-alèm sadhâjâ. Palèng ghulâ ghânèka bhuto ghellâ'ân. Èngghi, kan? Èngghi, kan? Èngghi, kan? Ah. Polana ghulâ cèpon aghâdhuwi ciri khas. Saèstona ghulâ ghellâ' tèngghi, mangkèn ghi' ta' marè, sabbhâr ghi' santriwati mangkèn. Ghulâ kan ngupload ka Facebook dalam acara nèka, At-Taufik maso' Himaka. Tèngghi. Ngupload ka Facebook, bâdâ sèttong tèngghi netizen atanya, "Sampèyan sebagai napa, Tad, neng acampo neng Himaka?" Èbâles bi' ghulâ. Palèng ghulâ ghun kroso adhâ'âr marè ghânèka la palèman can ghulâ. Èbâles hak nèka. Jhâ' rèng dâ' nèka, resikonya sebagai artis, ca'na orèng, kèng ta' laku ghulâ. Ta' laku. Ma' ta' dâ' nèka jhâ' ghun èghâ'-tangghâ', ca' bison sobung. Enten bânnè mamadul ghun karo ma'lè sampèyan nèka senneng. Ghulâ nèyadhâ ghun masennengnga sampèyan, toko' sampèyan rowet, rèng seppona sampèyan rowet, ngadhebbhi ghulâ èparèngè senneng. Untuk santriwati. Gunanya sampèyan tèngghi nyarè èlmo ka Karang Durin ka'dinto. Tadâ' laèn, tadâ' laèn. Terro paghi' along-polonga sareng para alim, para ulama, yâ jhunna Allah. Mangkana sampèyan santriwati, tèngghi abhâktè ongghu ka ghuru nèka penting. Mangkana para ghuru ka'dinto mabâdâ haul. Haul Masyayikh yang ke-10. Ponapa haul masyayikh ka'dinto? Èngghi ca'-oca'an napa tèngghi? Marerat tali silaturahim antara penghormatan dâri santrè ka ghuru. Dâri ghuru ca'-oca' ghellâ' nganèserrè ka bâgiyân santrè-santrè. Nèka silaturahim. Karna syafa'at nèka bânnè pèra' ghun kotoro dâteng dâri nèka. Tèngghi syafa'at nèka dâri lèwat silaturahim. Syafa'at nèka larang, Bu. Manabi ta' ollè syafa'addhâ Ghustè Kanjeng Nabi, sampèyan atangdhâng, asholawat tèngghi, tapè ta' kalabân ta' kaikhlasan, tadâ' kaikhlasan, nèka syafa'at nèka ta' dâteng ka sampèyan. Kèng insyaallah, sè alèngghi, sè hadir ka'dinto èsapora sadhâjâ dusana nèka, termasuk sè awal-juwal ka'dissa'. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bilâ orèng nèka along-polong è sèttong majelis, maka orèng sè ghellâ' sadhâjâ ta', sè ajhuwâl pentol, sè ajhuwâl napa, sè ajhuwâl napa, nèka padâ èsapora dusa-dusana. Mangkana palebur ghi santrè along-polong, èngghi jhâ' arasanan orèng kana'. Atau anu, anu, anu. Anu, anu, anu. Dâ' kassa' menggunjing. Kaulâ ghi' ngolatè orèng panèka. Sedangkan kaulâ èolatè orèng. Mon kaulâ ajhelling tong-sèttong, ghi' ta' lemmar nèka. Sanapa polo èbu sèttong. 14.000. Kasokan. Tèngghi. Kaulâ mangkèn ka'dinto, tèngghi. Napa, tèngghi? Acarèta'a tentang kaulâ, inspirasi ka bâgiyân santrè, maso' santriwati ka'dinto. Dan kaulâ nèka anapa ma' sampè' dâpa' kanto, anapa kaulâ ma' sampè' èjonjhâng ka bâgiyân anu? Dengan syarat. Sedangkan kaulâ orèng budhu, orèng ta' onèng napa, kaulâ lahir dâri orèng ta' andi', alhamdulillah sampè' mangkèn pagghun ta' andi'. Kèng kaulâ èkaparlo sareng Kè Horon. Nèka pangkat pon jhâ' ghi' alabâ. Aponapa sabâb kaulâ nèka dâpa' kanto? Tadâ' laèn, tadâ' bukan. Kèngèng ghânèka tèngghi ollè barokana ghuru. Kaulâ andi' ghuru makè la ngoca' ta' ngajhi ta' mondhuk. Barokana orèng seppo. Kaulâ dhimèn ghi, mènta kaulâ ka rèng seppo, ma' kaulâ nèka terro mondhughâ. Sè laèn nèka mondhuk sadhâjâ. Mator sè emma', "Cong, ma' entara mondhuk na' jhâ' sè èkakana lagghu' ya apa tadâ'?" Mangkana sampèyan asokkor mangkèn bisa mondhuk. Jhâ' abâi-ghâbâi ka rèng towana, jhâ' monafik ka rèng towana. Demi Allah, kaulâ nangès nangkala ghânèka. Sè laèn nèka tèngghi mondhuk kabbhi. Ghun kaulâ èpasapowan. Lambâ' nèka osom ngala' sekkem. Nyarè kas-rakas. Nèka filosofi pembelajaran untuk sampèyan dhâggi' sahèra. Ca'èpon Ki Ahmad karo dâ' nèka. Nèka tèngghi motivasi, inspirasi untuk sampèyan sadhâjâ. Kaulâ mènta mondhuk nèka ta' bisa dhimèn. Sakèng ponapa kaulâ alè' kangan kacèr. Alè' tarètan kaulâ kangan kacèr. Tapè kaulâ lebur asholawat la, Kang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sholawat ponapa saos, tèngghi. Nèka ètarèma parèng. Pagghun bi' Ghustè Kanjeng Nabi ètarèma. Meskipun sampèyan dengan bermusik bersolawat tetep ètarèma. Kaulâ mènta ka Allah, ya Allah. Ngèrèng patotok manabi sè kasokana. Sè katopa'a, ngèrèng, ngèrèng satopa'. Kok ngèrèng? Kopa'è, kopa'è kaulâ malè semangat. Nambu paksa, nambu paksa. Masya Allah. Èngghi. Tadâ' laèn, tadâ' bukan, bhâdhân kaulâ mènta ka Allah. Kaulâ lambâ' tèngghi. Dâri leburrâ, dâri kaulâ nèka, ghellâ' non bânnè kaulâ nèka menyombongkan diri karena sifat sombong bi' Allah nèka ta' èkasokanè. Ghi. Cuman kaulâ nèka, napa tèngghi? Keluh kesahnya kaulâ èsampayaghi ka sampèyan, sèra-sèra onèng dhâggi' tèngghi ètèro bi' sampèyan, bi' para alè'-alè' panèka, santriwan santriwati. Kaulâ adu'a ka Allah, ta' ca' Arab, karena kaulâ kan ghi' buru mator kaulâ ta' onèng ca' Arab. Ghi. Ta' ca' Arab kaulâ adu'a dhimèn, karena kaulâ budhu. Ya Rabb, ya Allah. Dhân kaulâ ghânèka rajâ dhusa, ya Allah, dâ' ka ajunan. Sampè'-sampè' dhân kaulâ ta' bisa èpamondhuk sareng rèng seppo. Maka sapora'aghi dhusa bhâdhân kaulâ, sapora'aghi dhusa rèng seppo dâ' bhâdhân kaulâ. Nèka sè partama du'ana kaulâ. Marè ghânèka adu'a polè kaulâ. Ya Rabb, bhâdhân kaulâ hina, ya Allah. Hina bhâdhân kaulâ. Maka pamolja'aghi bhâdhân kaulâ, ya Allah. Angka'aghi dârâjhât bhâdhân kaulâ. Ghi' kana'. Demi Allah nèka. Ya Allah, bhâdhân kaulâ mèskèn. Maka pakaya'aghi bhâdhân kaulâ. Pakaya'aghi èlmo, pakaya'aghi arta. Pakaya'aghi kabaikan. Nèka du'ana kaulâ dhimèn. Sapora'aghi sadhâjâna orèng seppo dâ' bhâdhân kaulâ, sapora'aghi sadhusana tarètan-tarètan bhâdhân kaulâ, ana' binè manabi sè andi' ana' mangkèn. Mon dhimèn kaulâ enten ghi' ta' adu'aaghi ghânèka, sapora'aghi dhusana tatangghâ-tatangghâ bhâdhân kaulâ. Sarat diijabahnya doa nèka mon sampèyan lebur adu'aaghi dâ' ka rèng laèn. Nèka. Dhâddhi sampèyan dâ' ghun adu'a malolo. Pendekatan diri kepada guru sampèyan renggang. Manabi Ghustè Kanjeng Nabi nèka aparèng syafaat èngghi dâ' ka ommaddhâ sè lebur asholawat. Para ghuru, para kèyaè aparèng syafaat jhughân. Belum tentu sampèyan èngghi polana sè ano, kaulâ adu'a dhibi'-dhibi'ân bâ' ka Allah. Ampon. Makè la maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ghu pernah, ghi. Kaulâ so sampèyan nèka tho-kotho so dhusa. Ma' ta' ngoca'a so tho-kotho. Apo'-tompo' so dhusa. Ngèrèng, nèka perbandingan, ghi. Nabi Adam nèka satu kesalahan dâri sowarghâ èpatoron ka bhumè. Kaulâ so sampèyan nyanyi anik-nok saompama. Nèka. Pas ta' ngakowa jhâ' kaulâ so sampèyan nèka rajâ dhusa. Pasèra sè ta' andi' dhusa kanto èntero orèngnga kaulâ? Padâ kora. Èngghi. Èngghi ghânèka du'ana dhân kaulâ. Saèstona dhân kaulâ tèngghi bânnè napa tèngghi, ta' aghâdhuwi peluang kaangghuy ka'anto. Tapè atas idin Allah, dhân kaulâ tetap masih menyempatkan waktu. Bânnè ingin berbagi ilmu, tapè tadâ' laèn, cuman ingin nyambung silaturahim. Karena silaturahim nèka baik, penting bagi kaulâ sareng panjhennengngan. Ta' langkong para ghuru, para habaib, dhân kaulâ ka'dinto ta' aghâdhuwi ilmu. Kèng kaulâ kana' èkasokanè sareng Kè Hoiron. Kaulâ mi'-omi'è ka'anto, Kè. Kaulâ ampon mator, jhâ' lamon kaulâ nèka petani. Bânnè petani sukses, petani biyasa. Dan kaulâ cuman, meskipun kaulâ aghâdhuwi ilmu dalam media sosial, bukan berarti kaulâ nèka orèng pènter. Manabi neng è Blumbungan, kaulâ ca'èpon wali YouTube. Duh, walin ghântheng dhila ka YouTube. Aduh, jhân kaulâ. Padahal bi' kaulâ YouTube pon la tadâ'. Alhamdulillah, bi' orèng èkala' sodi-sandin. Tolos dhân kaulâ pagghun atanè. Èngghi. Mangkana orèng pènter, orèng aghâdhuwi dârâjhât tèngghi, nèka ta' jhelling ka'assa polana orèng sè soghi, polana ka'assa orèng sè pènter, belum tentu orèng pènter nèka ongghâ ka pangghung kana kaulâ mangkèn, bâ' èngghi, ya? Belum tentu. Karena ponapa? Allah nèka sudah berjanji. Ajhânjhi pon, sèngko' ro ta' ajhelling ka orèng bagi orèng sè pènter, orèng sè iyâ. Tapè mon engko' la ngangka' dârâjhâddhâ seseorang, maka kun. Nèka kun nèng-onèngan. Kun ghi, kun. Cobâ polè. Kun. Jhâ' terro pènter, Pa', la budhu ghi, la budhu kana kaulâ. Ponapa yang mau dibanggakan meskipun pènter, tapè carana masemma' ka Allah ta' onèng? Carana masemma' ka Allah nèka bânnè pas sampèyan nyarè andhu' ongghâ'â ka langngè', bânnè. Bâ' èngghi, ya? Ada tata cara untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama, jalani apa yang diperintahkan oleh Allah dan jauhi apa yang dilarang oleh Allah. Nèka carana mendekatkan diri kepada Allah. Mangkana sampèyan nèka tèngghi, sareng kèyaè neng pondhuk alumni Karang Durin. Insyaallah, tèngghi. Manabi sampèyan mengikuti tata cara adab yang ada di pondhuk Karang Durin panèka, insyaallah nèka salamet. Barang siapa yang mendekat kepada Allah, maka keselamatan dunia dan akhirat. Dan barang siapa yang takut kepada istri, ya la ta' bocor orèng. Sèra mon tako' ka binè, ngoca'a pojhur, ta' pojhur. Ta' onèng pola ma' ca'-caca sè ghellâ'. Ngamallaghi mal-amalan sè laèn. Aduh, ya Allah. Sènga' videon kèrèm ghi ka ghulâ. Kèrèm. Terro ngolatna ghulâ. Polana ghulâ segghut kasokan maghi bi' dhibi', manabi ngolatè videon ghulâ. Èngghi, segghut ghulâ ngolatè videon ghulâ. Bânnè ghulâ nèka bangga. Aslina ghulâ ingin menghibur diri sendiri, ternyata alhamdulillah setelah saya tèngghi aghâbây video, abâdhi video, è-upload ka media sosial, ternyata banyak penggemar Ki Ahmad. Bânnè Kiai Ahmad, Ki Ahmad. Manabi kiai nèka titel pon sudah ditentukan, mon Ki nèka tèngghi bisa ngobâdhi orèng sakè'. Ghulâ alhamdulillah è compo' tèngghi bâdâ tèngghi orèng 10 sè sakè'. Alhamdulillah. Bânnya'an sè ta' bârâs. Dhu ma' ta' sanèka jhâ' orèng jantung tara ka ghulâ. Mon sè kaghun ècapo' jin, maca'aghi ayat kursi, ngalto' makè jinna. Èngghi. Dhâddhi, tèngghi. Manabi bânnè bidangnya, cè' bâ'-nyobâ' sampèyan. Sampèyan tèngghi lulusan pondhuk pesantren Karang Durin. Tapè sampèyan ingin coba-coba, tèngghi ka bagian medis. Ampon. Medis itu ada jurusannya masing-masing. Tongghâlla ghulâ, èpakon atausiah, ta' poron ghulâ mon èpakon atausiah. Karna ponapa? Ghulâ rèng budhu. Ghulâ ghi' parlo nontot èlmo dhâri para ghuru sè bâdâ è ka'anto. Meskipun aghâdhuwi èlmo sampèyan tèngghi, tapè ta' dijalankan, èangghep sombong bi' Allah. Bâ' bhendherrâ. Aghâdhuwi èlmo sampèyan tapè ta' èsebbhârraghi, èangghep sombong bi' Allah. Orèng nèka manabi èangka'a dârâjhâddhâ, terro èangka'a dârâjhâddhâ, adu'a ka Allah. Adu'a. Karna Allah nèka lebur dâ' ka orèng kana' sè adu'a, lebbi napa polè sè bâgiyân pemuda-pemudi ka'dinto. Èangghep sombong jhughân bi' Allah manabi ta' adu'a. Èngghi. Jhâ' ampet mon kasokanna. Èncanteng compo' mon aghellâ' apa kalowar, palepas. Dhâddhi sampèyan nèka ta' ghâmpang emosi. Èngghi. Kaulâ segghut nèka mengeluarkan kata-kata dalam pepatah Yunani kuno, "Mens sana in corpore sano." Segghut kaulâ. Dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang, oh, asokola kabbhi. Sokola kabbhi. Mon sampèyan tanto aghâdhuwâ pèkkèran sehat, tèngghi, jiwana kowat. Pèkkèran sehat nèka sampèyan tèngghi bisa ter-moter. Ponapa ka ta' saèyan kassa bisa ter-moter. Tongghâlla kaulâ, manabi pola lesso dâri sabâ, kaulâ abâdhi video, karna kaulâ mens sana in abâli ka sè ghellâ'. Mens sana in corpore sano kan. Dhâddhi kènga'è, ènca'na kaulâ ka'dissa'. Ta' langkong cangkolang dâ' para kèyaè. Dhân kaulâ nèka orèng bhudhu, orèng ta' onèng napè. Dhân kaulâ ghi' ingin nuntut ilmu dâ' para kèyaè, para seppo sè bâdâ ka'anto. Tèngghi, saporana dhân kaulâ. Tako' bâdâ kata-kata sè ta' saè, korang parjhughâ dâ' panggali'na para ghuru, saporana sè bânnya'. Ma' kadhâ lambu nèka. Saèstona kaulâ jhânjhi 2 mennit ka Ustadz Syakib ka'dinto. Palèng abit ghi' 2 mennit, 20 mennit. Nèka ampon lèbât, pon. Karna kaulâ tèngghi marèna tèngghi, insyaallah, insyaallah nèka manabi bi' Allah èidini, kaulâ leppas dâri ka'dinto, dhân kaulâ palèman ka compo', marè kaulâ ka compo' tèngghi ka Sorbhâjâ. Bânnè adâusiya'a kaulâ ka Sorbhâjâ. Ghi' training kaulâ ghi' nyarè lako, ghi' ingin menafkahi ana' bân binè, karna anafkahi ana' bân binè nèka wajib. Kaulâ nèka tèngghi 16 taon ampon sebagai cleaning service, tapè kaulâ ta' bhusen. Bâjângaghi, maso' jam 7, pulang jam 4. Èngghi la dâ' nèka kaulâ. Lesso, mogok, tapè kaulâ berjalan dengan lillahi ta'ala. Dan kaulâ tèngghi ngèngonè ana' bân binè lebbi wajib dâri kaulâ tèngghi ghâlânon arabât bhâdhân dhibi'. Nèka tema pon la tadâ', mon la tema tadâ', ampon kaulâ ghubâr. Jhâreng tema pon la tadâ'. Saèstona kaulâ ka'anto tèngghi, demi Allah, tanpa tema, tanpa kaulâ belajar, tanpa kaulâ nèko menggunakan teks. Meskipun kaulâ dhimèn aghâdhuwi YouTube, tanpa teks dan kaulâ pagghun langsung èkèrèm. Alhamdulillah, diterima. Ètarèma kabbhi sè nor-honorra bi' orèng. Èkala' tulisan din, "Melasnya aku," cè'. Tapè nèka, Allah nèka tèngghi, ponapa tèngghi? Tèghâr ta' bisa ngator. Berrâ' ghâllu mik nèka. Èngghi jhâ' la rèng koros nèko mik berrâ'. Acora' èrnyot, dâ. Sempal la cora'an nèka kèngèng tahan nampo kaduwâ nèka. Pola ampèyan nyoba nèka mik sè berrâ' nèka. Tapè mon Kèyaè Hoiron acora' cè' dhâmmang ghi' bhuru. Sè acora' bâdâ lagu Iwa' Pèyè' kang versi sholawat. Nèka. Abâli polè ka sholawat sè ghi' bhuru tèngghi. Malebur abâ'na kabbhi dâ' ka sholawat, maka tang syafaat dhâggi' èbâghina ka rèng lebur asholawat. Kaulâ yakin bân parcajâ bahwa Allah itu Maha Mengetahui. Jhâ' lamon mangkèn nèka tèngghi bâdâ sèttong parkompolan, parkompolan majelis, ka'dinto acara ponapa ma' tadâ' biyasana bâdâ banner ka'dinto. Haul Masyaikh yang ke-10, tanto nga'-ngènga'è. Bân acara At-Taufik penuh dengan sholawat. Aslina kaulâ terro ingin jadi bagian dâri nèka. Terro, kèng karna kaulâ jhâu, torèna sè aca' lar aghi' ka Sorbhâjâ, aghi' ka Mekasna, aghi' ka kanto. Terro kaulâ ingin bersolawat bareng dâ' nèka. Karna enga' kaulâ ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon lebur along-polong, èsapora kabbhi dhusana. Sèra sè ta' terro èsapora dhusana. Jhâ' kaulâ dingla asarèna kassa dingla mètong osok, ya Allah, dân kaulâ nèka la èkorangè omor lagghu' la arè Sabto saompama. Napa dhân kaulâ paghi' sè èkèbâ'â? Maka dhâri ka'dinto, kaulâ nèka pas aghâdhuwi napa tèngghi inspirasi kaangghuy lebur maca sholawat. Ana'-kana' kaulâ mangkèn tèngghi ghâlânon sabellun dia èkèrèm ka mosolla, bi' kaulâ nèka ghi' èdidik dhimèn. Dhâddhi aghuru tolang ka kaulâ. Kèng kaulâ ta' ngako jhâ' ghuru tolang, jhâ' la tolang malolo kaulâ. Ghuru tolang nèka orèng sè maonèng lip-alibbhân partama. Mangkana bâdâ ca'an pribahasa, "Bapa' bâbu' ghuru rato." Kanèserrè eppa'an, hormadhi eppa'an sombu'en, marè ghânèka ghuru tello kalèn rato. Mon mangkèn kaulâ ta' patè anu, cuman menghormati sebagai rato. Kèng mon ghuru sampèyan tèngghi berkhianat kepada guru, pasanta' èlmon, ghi. Pasanta' èlmon mon sampèyan berkhianat kepada guru. Ka'dinto hol masyaikh tèngghi, bânnè ponapa? Ingin napa tèngghi? Ingin mengeratkan. Masemma' silaturahim. Mon sampèyan bâgiyân alumni Karang Durin, pasemma' ka ghuru Karang Durin. Abhâktè ongghu sampèyan, bilâ enjâ', bilâ enten, bilâ enjâ', bilâ enten. Ampon, ghurun nèka ampon ta' parlo cabisân sampèyan masemma' ka ghurun kassa. Sèra-sèra onèng paghi' ghurun sampèyan panèka maso' sowarghâ. Ollè sapa? Adhu, arowa si fulan lo pernah so sèngko'. Ya Rabb, ka'dissa' orèng semma' so kaulâ dhimèn, ta' langkong dhân kaulâ nyo'on angka'aghi. Karena orèng-orèng alèm, orèng ulama nèka insyaallah pola semma'an. Orèng yang cinta ka shalawat semma' ka Allah pon. Mon la semma' so ka Allah nèka tèngghi, tanton ghâmpang insyaallah maso' sowarghâ. Insyaallah. Mangkana sampèyan tèngghi, palebur, pasemma' ka rèng alèm. Jhâ' kenceng menghujat orèng alèm. Ghi? Polana duwâ'ân rèng alèm nèka tajemman so pedhang. Apa karo pedhang Inggris? Napa polè sampè' aduwâ'aghi? Ghâlânon. Padahal orèng alèm nèka ta' kèra aduwâ sala. Palèng posina ghun dâ' nèka, "Ya Rabb, si fulan ka'dhisso lalakonna sanèka, maka obâ'aghi tobi'adhâ sè jhubâ'. Angka'aghi dârâjhâddhâ, ya Rabb, ma' lè' ka'arassa orèng ambu." Nèka pagghun du'ana rèng alèm. Ta' mungkin si fulan lo kacangan engko' mandhâr tompessa. Ta' kèra. Demi Allah, ta' kèra. Manabi mengikuti anjuran dâri Ghustè Kanjeng. Èngghi. Mangkana orèng rè adu'ana sala, tèngghi, marè ka bâdâna dhibi'. Sesuatu yang didoakan terhadap orang lain, maka kelak di kemudian hari dia akan mendapatinya sendiri. Mangkana sè èkoca'è èlmo napa ghânèka? Adâ' sè onènga? Adâ' ghi padâ. Ghâl kol adâ' padâ. Ya Allah, ya Rabb. Pokol sanapa mangkèn, Kèyaè? Ta' langkong. Alhamdulillah. Dân kaulâ cokop nyapa saos, tèngghi. Aslina dân kaulâ lebur, bânnya' èlmo-èlmo sè bhâkal èocola jhâ' sè èkerrep bhâi kanto. Karna dân kaulâ tèngghi sehubungan dengan kegiatanna kaulâ, kawâjibhânna kaulâ. Sè ta' mungkin bi' bhâdhân kaulâ èlanggar. Parcoma kaulâ aghâdhuwi kawâjibhân, kaulâ menghibur sampèyan, tapè lalai kaulâ dâlem kawâjibhân. Saporana kaulâ sè bânnya', tako' bâdâ tutur kata sè ta' saè dâ' mongghu dâ' ka pangghâli'na sadhâjâ para santriwan, para santriwati, para ghuru, para masyayikh sè bâdâ è kanto ta' langkong. Dân kaulâ cokop saka'dinto tor-ator. Napa sè èsampayaghi dân kaulâ nèka bânnè kèng kalebbiyân. Kèng karna kaulâ tèngghi èpakon sareng Allah, èpaghi dâpa' kanto dâpa'. Mon saèstona kaulâ nola', apora ka Kè Fauzan dân kaulâ. Èngghi, apora. Kèng karna kaulâ tèngghi èonjhâng orèng wajib. Kodhu entar, mon sè ngonjhâng sonnah padâ ollè ghânjhârân. Karna kawâjibhân pan èlaksana'aghi sadhâjâ, dhâddhi kaulâ nèka ollè tambâ'ân ibâdâ mongghu ka Allah. Ta' ghâmpang ghânjhârân, ta' ghâmpang sowarghâ, bânnè modâ sowarghâ, èngghi. Mangkana silaturahim nèka tetep dijaga dengan baik, terutama para masyayikh. Dhâddhi, dekatkan para guru, dekatkan para santri-santri yang terdahulu. Èngghi lewat Himaka ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ mensupport 100%. Èngghi. Kasokan, kacong. Kaulâ ngoca' mensupport. Nèka bâgiyân dâri bhâsa Inggris. Kèng sampèyan ta' ngartè. Support nèka mendukung. Èrèken cè' budhun kaulâ bi' sampèyan, ghi. Èngghi. Dalam artian mendukung, kaulâ bangga. Dhâddhi bâgiyân dhâri Himaka ka'dinto. Himpunan Aliansi Karang Durin. Alumni Karang Durin. Lah nèka, mangkana kaulâ asapora kaadâ', toko lèsan kaulâ pol-tapelpol. Yang namanya manusia itu tidak akan lepas dari salah dan dosa. Ènca'na dhâbuna Oma Irama, bânnè dhâbu, lagu. Jhâ' kaulâ nèka maso' salah satu penggemar Haji Rhoma Irama. Karena yang ada di lagu Haji Rhoma Irama ka'dinto mengandung sebagian. Apakah musibah sekedar cobaan? Ya Azza wa Jalla, tunjukkanlah bertanda bahwa kami baca. Anèka persiapan toko kaulâ lepas dhâri atausiah, lagu, jhânjhâng. Lagu. Nèka rep-serep, ban serep. Dhâddhi sampèyan jhâ' kopotèr. Kaulâ mon candheng compo', kaulâ nèka artis multi talent. Bânnè talent, bânnè talenta. Mon talent nèka kor la ngocol dâ' nèka. Mon talenta nèka tèngghi memang keadaannya seperti itu. Makanya wajib disyukuri. Sampèyan jhâ' iri ka kaulâ, kaulâ bulâ nongghâ ka panggung, ghâlânon nèka, kaulâ ghâlânon polè nèka. Cangkolang abdhina aslina dhân kaulâ. Ma' jhân lanjhâng jhâ' rèng kaulâ lamit ghi' buru parè. Èngghi ta' langkong dhân kaulâ tèngghi dâ' tarètan para bhâlâ. Èngghi. Kaulâ asapora'a ka sampèyan sadhâjâ, manabi korang bânnya' alèngghi ka compo' torè, ghi. È dânto sabi' kaulâ cengkraman sareng dhân kaulâ. Ghi jhâ' kaloppaè ta' osa ngèbâ napa parkara kopi panca'an kaulâ. Roko' kor abhâkta dhibi' polana kaulâ ta' aghâdhuwi sè èparèngngaghina. Makè bâdâ roko' Dalila, roko' Durnowan ka'dissa'. Karna dhân kaulâ nèka bibir tomang kor nemmo. Èngghi alhamdulillah ghi' buru bâdâ cabisân roko' OE acampor mira bâdân kèng ta' kabâlâ'â toko sangghu apromosiyaghi. Èngghi. Saporana toko bâdâ tor-ator sè ta' saè mongghu pangghâlina sadhâjâ, dhân kaulâ atas nama pribadi Ki Ahmad nyo'on sapora salangkong bâtessèpon. Akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.